Rayat Sarawak nyadi chunto pemadu manah ngagai rayat Malaysia ba pekara penyerakup enggau pengelantang pengidup. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian madah, tu seraris enggau rambai jaku pengerami nyambut Hari Wesak iya nya nerenak pengasih enggau pengelandik neranak pengelantang pengidup. Ku iya rambai jaku nya siti pesan ti senutuk enggau gaya dunya maya hari tu ke semampai betapi enggau macham penguji. But why did people in the rest of country look out to Sarawak? And they look out to Sarawak is because of you, because the anak Sarawak, be it the Buddhist, be it the Muslim, be it the Christian, be it the Hinduism, we all come together. We all come together. We all believe in Sarawak prosperity, our inclusion, our environment sustainability, because we also need the peace with the environment. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nyambut Hari Wesak ba Sarawak Buddhist Association di Kuching hari 1 tu tadi. Iya mega ngenang pemesai reti nempak pengelantang ti ukai semina ba pengidup mensia, tang mega bekaul erat enggau rampak menua ba tuju napi ubah klimat. Ku iya ba konteks teknologi moden baka Artificial Intelligence AI, mensia mayuh seruran bepegai ba ulah manah lalu ndak terpawah runding tajak bisi teknologi moden. But I make sure some smart people will have the deep fake of the Buddha because of AI technology. But what is more important is the thing, which is the compassion, the wisdom, the peace and harmony. That's how important it is for us to progress.